Napi sané makawinan kadi asapunika? Risasukati tiang ngiring sapamargin kadi angandané makalingsir. Nunas nugra, nunas nugra sané mapesengan sira Ni Sumamba. Déwa Ratu. Wénten kadi angandané makalingsir Ni Sumambang Déwa. Wénten kadi angandané makalingsir wantah sangkané papupul lumadan carman kadi anganika. Sira wadunating wirata suéng-suéng raris mapupul sayuwakti lumadan kelamadan carman kadi anganika. Raris kapuja kaastawa mawinan carma-carma sané mapupul-mapupul. Sampun panemaya galah ayatana ri sampun medal palungguh makala lingsir. Durus maungu makala lingsir maungu. Siwa, Parama Siwa, ya namo tamat swarga. Panulan palungguh makala lingsir boya ja wénten sios. Mantuk ring kaki anak Ida Sang Hyang Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa sayuwakti. Terima kasih. Mangkana pujastaman sirané sumamah lawan Tri Buana. Wantah kadi asapunika mungguing daging puja pangastawan palungguh makala lingsir mantuk ring Sang Panguasa, Panguasa jagat Tri Buana. Saksana mijil. Aduh, wali wali. Titiang wantah jeroan palungguh makala lingsir. Wali wali. Inggih titiang. Wali siota kumijil sumamah. Mangkana juga wus anyiwi sira yang yanging Betari Durga. Kaya apa to lenda? Déwa. Yan diamuniki kaluihan angga palungguh makala lingsir. Yan inar kamu yang titiang napi malih kalianan palungguh makala lingsir. Nelebang pisan warung gerahan Ida Betari Durga, yan inar kamu yang titiang palungguh makala lingsir. Nénten ja wénten sios. Biaka Hyang Durga nyalan darma. Kadi asapunika antuk titiang ngandiang kawéntenan anggan makala lingsir. Kapinos kadi Hyang Durga makalemahan ring sajeroning angga sariran palungguh makala lingsir. Iya, iya, tumareng witan. Wadah kemeliak yen setan dedemit. Tan wania kumikang di kramang sira Nyi Sumamah. Kalinganian wong manusa pada wali-wali. Déwa Ratu daging sakadi teling wacanan palungguh makala lingsir. Sampun nengkehipun ni manusa. Ibu mata, ibu pitek kadi rasa déwata nawasanga kantun rasa. Kaluihan anggan palungguh. Iya. Wali-wali. Ayu nunaning pariatna. Ratu kapan titiang tuna waspada mirengang kapal. Titiang wantah wanjeron Palungguh makalingsir. Lah, pada kawikil. Wah, sira Nyi Sumambang Biparaya kepala. Yang sampun karya sapunika daging artiang Palungguh makalingsir. Memargi, memargi Palungguh makalingsir, titiang wantah saja. Inggih, titiang, titiang makalingsir. Lantian lila suda. Ori amek Nyi Sumambang kaya mangkin. Déwa, masih ring sajeroning swabawan Palungguh makalingsir. Mungguing ledang ring sajeroning ati sané bakal ampun. Apa? Sida kalungguhaning Tanjung Pura, kaibakani wateking sisia aminta anuron-uron. Iya, Déwa Ratu, sayuwakti wénten kadiangan Palungguh makalingsir. Malinggih riki wantah ring Tanjung Pura, boya ja wénten sios. Bilih-bilih sira Nyi Sumambang. Anyungsung anyuwi panugrahan sira Hyang Batari. Wantah anggan Palungguh makalingsir sayuwakti. Nyungsung sayuwakti anugrahan Ida Paduka Batari. Ya, kemami tanian paguh sira. Wanglaraken yasa mruwentening sedera pemandan. Sayuwakti, kawinan kadiangan Palungguh Ratu énten. Iriki mriki ring sedera pemandan. Nggih, sigra-sigra jumujug aning tegaman. Yén sampun kadi asapunika, mamarga, mamarga Palungguh Makala Lingsir ring sajeroning mriana titiang wantah sairing. Oh, iya, bener, Bapak. Wah, waduh, Bapak, sigra-sigra, Bapak. Aduh, aduh. Keturi lampah sira, Bapak. Iya. Lanjut, ya. Jangan balik. Ayo, terus mamarga, mamarga, Pak. Oke, iya. Aduh, aduh. Iya, iya. Lah, amit gati nyikapang puspa. Titiang, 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 titiang. Ini 10 kali kan. Ah, sarana panitia kami. Wali, wali. Titiang, titiang, Makala Lingsir. Lah, papaya ngatur, Dai. Ah, ini titiang wantah sairing, ah. Kawita pripta tiga. Aduh, titiang ampun nyuwun. Risa pamedal Palungguh Makala Lingsir. Mawinan wénten cakepan lampah Palungguh Makala Lingsir. Yang pemilik tangkal. Sampun titiang mangresak. Wali, wali. Inggih titiang, titiang. Mabener kadi saturangga sametu pinaka yuda pamangda. Yah, Déwa Ratu. Napi sané banget kayunan Palungguh Makala Lingsir? Tumingas ring ulun rilawas kang dangu. Déwa Ratu. Boya wénten sios sané banget kayunan Palungguh Makala Lingsir. Éling ring pamargi Dora riin. Kalanian ring ulun. Aminta ajah-ajah. Agurun-gurun lawang sira. Waluh nganti. Ritatkala dora punika, kantun kayangan Palungguh Makala Lingsir, nunas ajah-ajah, nunas tuntunan agurun-gurun, ring kadiangan nunas putra sira wardana. Nanging. Nah, iki mau, Mas Ati. Tan puput ing ulun aminta ajah-ajah. Kenapa? Sira walu nating sira kasur ditekak sira pungkasa. Yah, Déwa Ratu, duké punika raris durung rumasa puput kayangan Palungguh Makala Lingsir. Nunas ajah-ajah ring anggan Ida sira walu nating sira. Sampun raris duké punika kayangan Ida Sang Maraga Guru Napi kekasoran, kekasoran sira akan Ida. Kadiang punapa? Désa Mambang mangki. Angwalesaken ri bedah sira walu. Nggih, sané mangkin sané banget kayunan Palungguh Makala Lingsir, boya wénten sios. Sapunapi antuk mangda kadiangan Palungguh Makala Lingsir prasida ngwales sungkan kayun kadiangan Sang Praja Guru Napi. Mangda. Ayo, ayo. Ayo, ya. Ayo, aku kada rasa niki. Ayo, sapunapi kayun Palungguh. Lah, dawakena sisianku Tunjung Biru. Lamakana tangkil. Inggih, yén sampun kadi asapunika, pangyang-pangyang titiang mangkin tangkil kadi ipun sisian Palungguh Makala Lingsir Tunjung Biru. Jantos-jantos yén anu, anu, Palungguh Makala Lingsir. Iya, sigra lampah kita mula ngandhanaken parikrama kedah. Oke. Nah, né jani déwék lantas, Bang, tugas. Bakal ngalih né jani makala, bakal ngalih jani luk Tunjung Biru. Kéto pawacanan Makala Lingsir. Né jani bakal srepétan-srepétan. Déwa Ratu. Ini suba lantas kaki karang. Nah, Adi. Adin bawa ke I Déwa. Tunjung Biru I Déwa. Lautan-lautan. Apang prasida ngaturang nyén ampun lantas kéngkén. Daging sampun sakit, apang beneh garmok dados jani pariangkan. Aduh, kita kadang. Biar kita ritual singsun iki. Liang paidepan tiang lamunan jani mo. Mengenai gerangan Déwa Hyang, apa adi? Apa? Anu mara wonten ing jagat Tanjung. Sing ada lianan ing aran lian. Aduh, lantas ini muah. Kéto masih ki Déwa, kéto masih kalian ada di kali sing ada. Mula di Tanjung Pura saja adi. Kai mangke sira makalingsir mangaran isu. Ada di lantas Déwa dini di Tanjung Pura. Kadiasan sisia duéné. Aksir-aksir sembah pangubaktin titiang, kémaon kasampurna. Kasih sayuwakti titiang prestani. Pangaksaman atur sira Nyi Sumambah. Waduh. Adangiang, adangiang sisianku. Tunjung Biru. Lamakane sida mawali sembah. Ane miang-miang sembah. Adi Tunjung Biru. Dadi anak bakal lingsir wus asung warung gelang kabeh ragane. Waliang, waliang sembah. Singgih, pakulun paduka Hyang Ibu. Kang kadiang punapa pranagata anyinengaken ulun Tunjung Biru. Nadak sanu kadiangan paduka makal lingsir. Maputusan mangda prasida titiang pegat kangge ayu. Menawi kawéntenan sané pacang ketipu ring sitiang, ya, kadiasan. Agung Tunjung Biru sisianku kita. Ing Tunjung Biru Déwa sisian Déwa. Saneru tantri kang wecanan ing ulun mangké. Sing pidadu tetelu ané bakal raosang ini kapining ragan. Apa? Atining ulun wiparaya angwalesaken kasel nirang ngaben ku walun aten pirang. Maka cutet pakayun kayang adané bakal lingsir tusing adané bakal wales sungkan kayun kadi angan Ida Sang Maraga Guru Nabi tuan sampun kekasih. Wah, parang sira kasel ditegak sira Empu Barata. Sané lantas ngasor kaliangan Ida Sang Maraga Guru Nabi Tunas Sudra sira walunate sira. Dua kekasor kabeh kaliangan Ida Empu Barata. Iya, temarmitan ya ning ulun ngalaraken semati marwanta ing Sétara Tandung. Mawinan lantas kaliangan kabeh bakal lingsir untek ulang kayun dari ngelarang berarti tampil semati di badan semesta. Ane wara wakian sira Hyang Betari Durga, lamakana ing ulun sida ngaturaken sarana yadnya lawan. Disubane kadiangan Ida Betari Durga wus asup para nugraha. Ditu lantas kadiangan Ida. Kénkén ja bang, kadiangan dane makalingsir. Pinaka upeti mangda prasida ngaturang. Dane ngaturaken sawaning Sang Pandita Adwi Jati, ori kalanian amuja dewa. Anyar sari kadiangan Dokter Duga sing ada neno. Nah, pertama, kadiangan Ida ngarsang Sang Kolagian Pandita sane sampun ngelarang Dwi Jati. Wah! Sawang sira Ki Mangku Dalang, ori kalanian angri tamu wacana. Nah, itu masih sawang kadiangan Dani Mangku Dalang, ditakan kematian suara wayang. Wah, yang sida ing ulun angaturaken Cabang bayi durung kepus pucuk awak. Ané kaping telu lantas kadi anggan Ida Betari Gunung ngarsan abdi komunikasi. Kénkén baan apang prasida ngaturang cabang bayi ané kondén kepus pucuk. Yan sida nian mangkana. Nincap gati di kanan kawisésan sira di sumama. Yan prasida kadi anggan dadi ngatur sinalih tunggil kadi telu. Bakal prasida nincap kuring, pajak-ajak kawisésan. Iya, semarmitan yan sida angwalasaken ri kason napi ka sira wau napi. Nah, yan itu, ya. Kénkén mana apa kasidaan kayun kadi anggan sih. Kalanya mangkin pariwara. Sampun sida amandung. Sunun sisian nira Mpu Baratah ané lemah tulis. Sampun raris prasida mangkin. Oh, iya. Iya. Sunun sira Brahmana Wewaka Siwa Ganu. Bukan dadi, oh, bukan itu. Brahmana Wewaka Siwa Ganu. Itu dia apa? Sisian sira Mpu Baratah. Sisian Mpu Baratah. Iya. Aku sedang ngelak sampun boleh kasih. Gimana? Ya. Amin, ganti dengan cabang bayi. Oke. Iya. Bagian, bagian. Kira sih, kira. Luar biasa, pekit si cabang bayi. Ratu bagus pisan. Aduh, makanya. Iya, iya, teki pinaka sarananing upakara katur yang sira Betari Gunung. Niki sami mangkin pacang atur ring kadiang Ida Betari Gunung. Iya. Iya. Iya, biru. Dot muri lampah sira di sumama. Wiparaya ngaturaken yadnya maring Kang Sendra Gandamayu. Jalan-jalan. Ya, kita tangan. Alah, lawan apa? Inggih, pakulun paduka ya, Ibu. Yan koni makan, Wah, sadinganing mangke jukung lumampah. Wah, udah suri lampah kene di sumama. Mata saya ini terus. Oh, iya.